Хәерле көн үткәндәрем. Сәлем. Без һеҙҙе тәмле, татлы, ә иң мөһиме файҙалы ризыҡтар йәшәгән Бауырһа ғилендә сәләмләйбеҙ. Ягеҙ, беҙҙең менән тәмле, татлы сәйәхәткә әҙерһегеҙме? Без әҙер. Афариндар. Дуҫтарым, әйҙәгеҙ әле мин һеҙҙе үҙемдең ярҙамсыларым менән таныштырайым. Мин Сәлимә, ә мин Мәсинә. Ҡыҙҙар, һауалағы йондоҙҙар, егеттәр, бөркөттәр, ҡарағыҙ әле, ағас тора өҫтәлдә. Әммә был ағас ябай түгел, ул дуҫлыҡ ағасы. Ағастың япраҡтары күп булған кеүек үк ер йөҙөндә бик күп милләттәр йәшәй. Дуҫлыҡ ағасы татыулыҡты, берҙәмлекте сағылдыра. Беҙҙең ағасыбыҙҙың япраҡтары һәр ваҡыт күп булһын. Дуҫтарым, бөгөн беҙ һеҙҙең менән иң моңло халыҡ йәшәгән илгә сәйәхәт ҡылабыҙ. Ниндәй ил тиһегеҙме? Һиндостан. Ҡытайҙан ҡала иң күп кеше йәшәгән дәүләт икән. Әйткәндәй, мин һеҙгә уны хәҙер картанан күрһәтәм. Ҡайҙа әле минең татлы картам? Ҡыҙҙар, нисек уйлайһығыҙ, Һиндостан ҡайҙа урынлашҡан? Дөрөҫ, Сәлимә. Һиндостан бына ошонда урынлашҡан. Унда кемдәр йәшәй? Һиндостанда йәшәгән халыҡты һиндтар тип атайҙар. Һиндтар бик ябай, тырыш, аҡыллы халыҡ. Ә беләһегеҙме, улар өсөн иң изге хайван нимә? Нимә? Үҙең әйттең, апай. Ҡалай анһат, мин бит һеҙҙән һораным. Һыйыр, ҡыҙҙар, һыйыр. Һыйыр? Йә, шаярмағыҙ, ҡыҙҙар. Һиндостанда һыйырҙар урам буйлап хужа кеүек йөрөй икән. Эйе, хатта улар урамдан атлап китеп барғанда, уларҙы бер кем дә ҡыумай, ә үтеп киткәндәрен сабыр ғына итеп көтәләр икән. Тағы ла шуны әйтергә кәрәк. Һиндтар бөтөнләй ҙә һыйыр ите ашамайҙар. Ни өсөн тиһегеҙме? Сөнки улар өсөн һыйыр изге хайван. Әкиәттәге көл һылыу һымаҡ ҡалай уңғандар? Быларҙың ҡулдарына күҙе йәрмәй туҡтар. Һиндтарҙың яратҡан ризығы дөгө, борсаҡ, борос һәм яҫы борсаҡ, йәғни чечевица. Бөгөн, ҡыҙҙар, беҙ һеҙҙең менән ошо яҫы борсаҡтан тәмле генә тәмлекәс әҙерләрбеҙ. Һеҙ миңә ярҙам итергә әҙерһегеҙме? Афарин, Сәлимә. Йәгеҙ әле минең тәпәнемә 8 ҡалаҡ яҫы борсаҡ һалығыҙ. Әйҙәгеҙ. Вәт афарин, ҡыҙҙар, бөртөгөнә тиклем һананығыҙ түгелме? Үҫкәндәрем минең. Дуҫтар, беләһегеҙме? Беҙ ризыҡты бешерер алдынан йәшелсә емештәрҙе йыуған кеүек үк борсаҡты ла йыуырға кәрәк. Ә хәҙер инде әйҙәгеҙ әле тәпәнгә 1 стакан һыу һалайыҡ. Һалабыҙмы? 1 стакан һыу беҙгә етә. Ана шулай. Ҡапҡасын алып бир әле миңә, Сәлимә. Рәхмәт. Еләкәйҙәрем, тылсымға ышанаһығыҙҙыр. Күңел һалып бешерәм, тылсым һүҙҙәре әйтәм, әпсен, төпсен, тәмле булып бешһен. Беләһегеҙме, яҫы борсаҡтың ҡыҙыл төҫтәгеһе һыуҙа тиҙ бешә икән. Ә таҙартылмағанының файҙаһы күберәк. Шулай уҡ йәшел төҫтәгеһе төрлө турамаларға ҡушылһа,
көрән төстәгәһен ашка һалалар. Тиз бешкәне, тәмле булганы өсөн дә был борсак югары баһалана. Тагы ла уның составында кеше организмы өсөн файдалы цинк, калий, фтор һәм тимер бар. Яҫы борсакты ашаган кеше шәкәр диабеты, ашҡаҙан, йөрәк ауыртыуын белмәй икән. Ундагы көс-ҡеүәт 100 кешегә тырышлы. Тәмле еҫтәр сыҡты, моғайын бешкәндер. Бешекәй. Ҡыҙҙар, саҡ ҡына һыуыһын, йәме? Ситкә алып торайыҡ. Әлегә әйҙәгеҙ әле беҙ һеҙҙең менән борос турайыҡ. Миңә анау боростарҙы алып бирһәгеҙ, бергәләшеп эшкә тотонайыҡ. Рәхмәт. Ҡыҙылы кәрәкме, ҡыҙҙар? Ҡыҙылын да алып бирегеҙ әле, ҡыҙылын. Шулай, рәхмәт. Бына бит ярҙамсыларым ҙур үҫкәс, ҡалай рәхәт, әйме? Дуҫтарым, йәшелсә емештәрҙе һәр ваҡыттағыса йыуабыҙ. Йыуҙығыҙмы, ҡыҙҙар? Афариндар. Эшкә тотонабыҙ, ҡыҙҙар. Һеҙ миңә боросто таҙартып бирегеҙ. Таҙартығыҙ. Дуҫтарым, борос бик ныҡ файдалы ризыҡ, ул башты һәйбәт эшләтә. Ә инде боростың орлоғон ашарға ярамай. Үҫкәндәрем, һәр нәмәлә лә сама белергә кәрәк, шулай бит? Яҫы борсаҡ ни тиклем тәмле булһа ла, уны быуындары һыҙлаған, ашҡаҙан, эсәк арыуҙары менән йонсоған кешеләргә күп ашарға ярамай. Тағы ла яҫы борсаҡты картуф менән бергә ҡушып ашаһаң, ауыр үҙләштерелә икән. Ҡыҙҙар, һауалағы йондоҙҙар, һеҙ беләһегеҙ, әйме? Бысаҡ бик ныҡ үткер, уның менән эш иткәндә ипле генә булырға кәрәк. Ошолай эре-эре шаҡмаҡтарға турайбыҙ. Кем борос ашарға ярата? Мин. Эйме? Мә, көйшәй тор. Мә, Мәҙинә, һиңә? Юҡ. Ярай, ашаған килмәһә? Ашама, беҙгә күберәк булыр. Әйе, күрәм, Сәлимә. Ҡана, ал, рәхмәт. Булдымы? Ҡыҙыл боросто тураныҡмы? Һарыһын тураныҡмы? Ҡыҙғылт һарыһын тураныҡмы? Беҙ кем? Афариндар, әйме? Әйе. Әйҙәгеҙ хәҙер ошо ҡыҙыл боросто майға һалып ҡыҙҙырайыҡ. Ҡыҙҙырабыҙмы? Ҡыҙҙар, һеҙ ҡарап тороғоҙ, мин үҙем был эште эшләйем, йәме? Так. Башта беҙ ҡыҙған табаға май һалабыҙ. Табаға май һалдыҡ, саҡ ҡына ҡыҙҙырҙыҡ, хәҙер инде куркума тигән тәмлекәс һалабыҙ. Беләһегеҙме, дуҫтарым, ҡайһы бер хужабикәләр хатта 30-ға яҡын төрлө тәмлекәс һалалар. Ой, әсе. Һиндтар өсөн әсе ризыҡ тәмле һанала. Беләһегеҙме, уларҙың иң яратҡан тәмләткестәре тмин, кориандр, кардамон һәм әлбиттә бөтә донъяға билдәле карри. Матур итеп кенә беҙ уны болғатабыҙ. Бына шулай итеп куркума саҡ ҡына ҡыҙҙы. Хәҙер инде табаға борос һалабыҙ. Епләп кенә май һикермәһен. Бешеп ҡуймағыҙ, дуҫтарым. Тәмле еҫтәр сыҡты, әйме, ҡыҙҙар? Матур итеп кенә ҡыҙҙырабыҙ. Бик ныҡ тәмле генә тәмлекәс килеп сыға. Әсән апай, помидор оноттым. Эй, рәхмәт. Так, борос ҡыҙа торһон, тиҙ генә помидорҙы һалып ебәрәйек. Сәлимә, һин уны юҙыңмы ул? Афарин. Үҙегеҙ егәрлеһегеҙ, шәп кенә. Мин күрмәгән ваҡытта йәһәт кенә йыуып та ҡуйғандар, ҡыҙҙарым. Шулай уҡ табаға һалып ҡыҙҙырабыҙ. Саҡ ҡына тоҙ ҙа һалып ебәрәйек. Үткәндәрем, һеҙ беләһегеҙ, тоҙҙо күп ашарға ярамай, шулаймы? Әммә саҡ ҡына һалып ебәрәйек. Тағы ла һиндтарҙың шундай үҙенсәлеге бар, улар ҡул менән ашарға яраталар. Уң ҡул менән. Һәм әлбиттә ашарға тотонор алдынан улар ҡулдарын йыуалар. Ә мин әсәм, ул миңә ашарға ярамай, ти.
Ә бына уларда ярай, сөнки һәрбер халыктың үз гореф-гадәттәре бар. Ә инде тәрилкәлә калган ризыкты икмәктең йомшагы белән һыпырып ашап бетеп куялар икән. Борос белән помидорга без яфы борсак кушабыз. Татлы кайдарын беләһегезме? Һиндстанда хатта булау бешергәндә лә ит урынына борсак яки фасоль кулланалар икән. Ә инде ошында яфы борсак улар өчен батшалар ризыгына тиң. Шулай булмайса, халыкты туендырган адыктың бере бит ул. Был борсакты басылдан яшел килеш йыеп алалар да халып куялар. Ята торгас ул кызыл, һары яки көрән төскә әйләнә. Хатуга ла уны төрлесә сыгаралар. Тазартып та кабыклы килештә. Әлбиттә асын. Ягъдәле кызлар, миңа тәрикәләрегезне алып килегез. Тәмле генә тәмлекәс халам үдегезгә. Йөгерегез. Асыктыңмы ни, Сәлимәкәй? Кана. Так, һиндтарның милли аҙығы. Сәлимә, ошо итәм һиңә? Тот. Кана, Мәҙинә, һин һауытыңды бир. Әгәр һеҙ Һиндостанға ҡунаҡҡа барһағыҙ, дуҫтарым, өҫтәргә ултырғас та ҡалаҡ йәки сәнске һорарға оялмағыҙ. Булды. Мә. Бына шулай, дуҫтар. Һинд халҡының яратып ашаған милли ризығы әҙер. Ҡарағыҙ әле, ҡыҙҙар нисек яратып ашай. Ҡыҙҙар тәмлеме? Әйе. Афариндар. Һеҙ үҙегеҙ ярҙам иттегеҙ бит миңә уны бешергә. Шуға тәмле килеп сыҡҡан инде. Дуҫтарым, йыр-моңға маһир һинд халҡының тәмлекәстәре лә үҙенсәлекле. Башҡа бер халыҡ та милли ризығын бешергәндә 30-ға яҡын тәмләткес һалмай. Беҙҙең дуҫлыҡ ағасы ел-дауылдарға бирешмәһен, ҡеүәтле булып үҫһен, тамырҙары ныҡ булһын.